Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Chingaki chinde egari ase chinka tomenyete, na amatuko amange nakwaneire oboamate bore oboronge. Yatokana ng'a aria ase enka tomenyete, tari bonsi banto bonsi baisanegete. Nkonyora ore ng'a abanto bande mbabwati chingo, abanto bagotumia gose namakara, gose chingo chiaborire, kwanyora ng'a abana buna bono chingaki echi chie chirusa Bachire korigia chingararia ase omochie gete, gose bande ase emete gete bamaete ng'a chingongo toka chire ororo, buna embura eyature, yatokana ng'a emete eria yagure, gose amaaga agure, bono abana baria mbatagete chingo. Yatokana ng'a abana baria bachire, bachire gotenya kwao. Ekero bachire gotenya kwao, gose rikori riao, gose bature gose ne chingo chigotoka gose ne rikori, yatokana ng'a igo okorusia ama amang'ana atari amaya gochia ase mwanyabanto. Yatokana ng'a kwang'eire gokwana amang'ana gochia ase abana, Ase engencho ng'a abana barabwo bagenda korigia chingo, abana bamaete ng'a chingo nkorigigwa chire, mbamaeti ng'a emebaga nera, gose egari ntorochi kogenda ororo, gose nkwango nagenda, igo okonyora ng'a kwang'eire korusia amang'ana, kwang'eire korama abana, kwang'eire goteba ng'a abana aba banyarebe, emonga mama omino, monga iso, monga nyoko, yano yatokana ng'a kwang'eire korama abana, amang'ana atari amaronge, amang'ana aria amaya kogenda mpaka naende ase abaibori mwang'ea kwomana. Bono etabia etari gochia abange ase engencho ng'aki abana barabwo buna bagenda, igo banda gotenya kwa Roho Safi, abana banda korigia chingo, tari ng'a ebatomire, korende abana mbabwati mopaka okonyora ng'a abana nonya nemapera, abana bachie gotwa nonya namatunda ande onsi, bachie gotwa nonya ne chiofukado, gose bagenda goita chinyoni ase engencho bamaete ng'a aria nkwango, aria nkwa makomoke, aria nkwa baba. Bono yatokana ng'a kwang'eire korusia amang'ana atari amaya korwa ase omonwa oo, kwang'ea korama amang'ana atari amaya, Kwang'ea korusia amang'ana are amabe, kwang'ea gosang'anania mpaka abaibori, kwarama abana amang'ana are amabe, tebetire chiaba ngiya. Ase engencho ng'a abana kobatianyire batebe ng'aki, Yaya iga iga, mobwenerete goika ororo, ase engencho chinchoka nchire ororo, ase engencho okonyora ng'a enkoro nere ororo. Bono ebinto ebi nabio bigochia biaba boronge ase engencho ng'aki, ekero gwatebirie abana abwo, mambia mbare koiranerera. Bono aye kwang'eire kobarama, gwasang'anirie abaibori, gwasang'anirie nini, bono ebinto ebi mbirochio biaba ngiya. Aye omoaka, Aye omosubati, aye omwana, akare gwanyorire ng'a amang'ana ayio abeire, tiakorusia amang'ana monwa oo, aya agogechia abande, lakini aya akogokia. Ekerogo na omokogoti nkobori ng'a embwa eyio y'okorama, embwa eyio y'okorusia amang'ana ama amabate gochia ase abande ase omonwa oo, embwa eyio y'ogosang'ani mpaka abaibori batarenge ororo, ase engencho ng'a abana mbatomiri rirochio abangiya. Ase igo, embwa eyio, etabia eyio, enara eyio etari engiya, ekero nkobori ng'a Inee! Gaki, igo mbuya? Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito?